Halo kawan-kawan, selamat datang dan selamat berjumpa kembali di channel Betul Speaker ini. Terima kasih atas kesempatan kali ini. Pada video kali ini kita kedatangan sebuah speaker keys only LP2S. Yang mana di sini speaker keys only LP2S ini kondisinya ada problemnya di sini, dan kita akan coba seperti apa problemnya. Di sini kita akan coba keluarkan untuk speaker keys only LP2S ini. Nah, di sini sudah kita akan coba keluarkan dan kita akan cek seperti apa problemnya. Nah, kita angkat untuk unit dari speaker ini. Nah, di sini sudah kita coba keluarkan dan di sini kita coba cek untuk tampilannya seperti ini untuk speaker keys only LP2S kawan-kawan. Nah, di sini sudah kita keluarkan dan saat kita coba goyang seperti ini, dan speaker ini ada suara benda dari dalam speaker ini, semacam ada yang lepas kan kawan. Nah, kita goyang seperti ini, ada suaranya yang benturan di dalam speaker ini. Nah, jadi inilah yang akan kita cek apa yang lepas di dalam speaker ini, dan kita coba hidupkan apakah masih bisa nyala speakernya. Nah, di sini speakernya masih bisa nyala. Saat kita on kan di sini suaranya juga ada keluar. Dan problemnya hanya ada suara benda yang lepas di dalam. Nah, kita akan coba periksa benda apa yang lepas di dalam speaker ini. Nah, di sini kita off kan kembali. Nah, selanjutnya kita akan coba bongkar speaker ini supaya kita cek apa yang lepas yang di dalam speaker ini, dan kita congkel di bagian depan speaker ini untuk bagian volumenya terlebih dahulu supaya nanti bisa kita lepaskan bagian tampilan atau bagian depan ini. Nah, untuk kawan-kawan, sebelum menyaksikan video ini sampai selesai, boleh silakan tekan tombol subscribe, nyalakan loncengnya supaya kawan-kawan tidak ketinggalan dengan video kita yang terbaru. Nah, di sini kita bongkar dan kita congkel di sini supaya harus hati-hati karena agak sedikit keras bagian volumenya ini kan kawan, agak nyangkut. Dan di sini sudah mulai ada pergerakan bagian knob dari potensionya nih. Nah, kita tinggal angkat di sini kan kawan, dan sudah mulai lepas. Nah, di sini sudah lepas dan memang untuk knobnya ini ya dilem sehingga agak keras saat kita lepaskan. Dan selanjutnya di sini kita lepaskan bagian tampilan depan ini, ada semacam plastik di sini. Nah, kita congkel di sini supaya hati-hati dan kita tarik di sini perlahan-lahan. Nah, di sini kita tarik pelan-pelan supaya nanti tidak patah bagian depan ini. Nah, di sini sudah kita lepaskan kawan-kawan. Nah, di sini kita akan buka di bagian depan ini, ada masih 6 skrup kawan-kawan. Kita coba lepaskan. Ada 6 skrup dan kita coba cek. Nah, di sini sudah kita buka untuk 6 skrup tadi. Dan di sini sudah kita coba lepaskan dan sudah nampak di sini kawan-kawan bagian dalam dari speaker keys only LP2S ini. Nah, saat kita cek di sini ternyata baterainya sudah copot atau lepas dari tempat dudukannya. Nah, kemungkinan tadi makanya ada suara yang disebabkan karena baterai ini yang copot dari tempatnya. Dan kita akan tambahkan di sini double tip kawan-kawan pada baterai ini supaya baterai ini tidak longgar atau tidak lepas lagi. Nah, kita tambahkan di sini dengan potongan double tip dan kita pastikan nanti baterai ini sudah kuat dan tidak lepas lagi. Nah, di sini kita buka bagian lapisan penutup dari double tip ini. Dan kita pasang baterai ini kembali dengan double tip yang sudah kita tempelkan tadi.
Nah, di sini sudah kita tempelkan untuk baterainya ini, dan jenis baterai ini baterai lithium 18650 yang ukuran 1500 mAh. Nah, kita akan rakit kembali, kita akan pasang speaker LP2S ini, kita pasang kembali seperti semula. Dan kita pastikan saat pemasangannya tidak ada yang terbalik kan kawan, dan saat memasang tombolnya tidak ada nyangkut. Nah, di sini kita coba rakit kembali untuk speaker LP2S ini. Nah, di sini sudah kita susun dan kita rapikan, kita kunci kembali dan sudah kita tutup di sini untuk bagian depannya, dan sebelumnya tadi sudah kita pasang kembali 6 skrupnya tadi, dan selanjutnya kita tutup seperti ini untuk knob dari potensio volumenya ini. Nah, di sini kita pastikan untuk putarannya tidak ada nyangkut, lalu kita tutup di sini bagian penutup dari bagian luarnya nih. Nah, di sini sudah kita rakit kembali dan kita coba on kan untuk speaker Kisonly LP2S ini, dan di sini sudah nyala dan tampilan bagian depannya seperti ini kan kawan. Nah, di sini ada mode radio FM, ada juga model jam atau clock, dan juga mode Bluetooth. Nah, di sini untuk jam ini bisa kita fungsikan sebagai alarm dan juga sebagai jam untuk pengingat waktu untuk kita kawan-kawan. Nah, kita coba di sini kita koneksikan speaker ini dengan HP Android dan kita pastikan dalam mode Bluetooth. Dan kita coba cari di sini kode Bluetoothnya. Nah, di sini belum ada muncul. Nah, kita coba cari kembali dan di sini sudah muncul LP2S. Dan kita langsung sambungkan. Dan kita konfirmasi di sini. Dan kita cek di sini kawan-kawan, untuk speaker ini sudah berhasil tersambung, dan langsung kita coba hasil suara speaker Kisonly LP2S ini. Nah, di sini kita coba kita putar satu lagu dan kita maksimalkan di sini volumenya dan juga volume dari HP Android ini. Nah, di sini sudah kita maksimalkan suaranya dan kita cek di sini suaranya kan kawan, dan seperti inilah hasil suara maksimal dari speaker Kisonly LP2S ini. Nah, untuk unit speakernya di bagian belakang ini. Nah, kita cek di sini hanya menggunakan satu speaker saja kan kawan. Nah, jadi buat kawan-kawan, seperti itulah tadi cara membongkar speaker Kisonly LP2S. Dan tadi karena ada suara, ada lepas benda di dalam, ternyata baterainya yang lepas. Dan buat kawan-kawan, semoga bermanfaat video ini, dan jangan lupa dukung channel ini, tekan tombol subscribe, nyalakan loncengnya supaya kawan-kawan tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dari channel YouTube speaker ini. Nah, di sini sudah kita coba kawan-kawan dan sudah kita tes untuk speaker ini, sudah mantap. Nah, di sini ada jam digitalnya sesuai dengan jam yang ada di HP Android kita ini. Nah, kita akan tunjukkan jam yang ada di HP Android kita, jam 14.17. Kita cek di sini untuk jamnya. Nah, di sini 14.20 dan ini tidak terlalu jauh untuk selisih waktunya kan kawan. Nah, jadi jam ini akurat dan sesuai dengan waktu atau wilayah kita. Nah, kita cek juga bisa ada 2 alarm yang bisa kita fungsikan sebagai pengingat supaya kita mungkin tidak lupa bangun, bisa dengan menggunakan speaker Kisonly LP2S ini. Dan semoga bermanfaat. Sampai sini dulu, cukup sekian dan terima kasih.